yma ni'n dechrau mi mewn wan i'r cystadlu mawr ynddo. I ddewis Pencampwriaeth y sioe o fisgybridiau gyd o ddoi ynddo. Will Owen o Fraich Saint, criciaeth efo fi a Will. Mae'n mynd i fod yn frwydr, ond dwi'n meddwl mae diwrnod y rheffrod. Wy'n ddim byddi? Wel ia, mi rhaid i fi'r gweld, achos heddiw mae gennym ni'r ddau feirniad yn dod at ei gilydd. Ai. Ynddi, a mae'r line-up y rheffrod, a mae wan y cyntaf o bob dosbarth. A mi fydd y ddau feirniad yn mynd drwyddo nhw ac yn dewis ei hoff yn i fel, ia. Wel, fi'n awledd o'n blaen ni nawr os unrhyw beth. A ni'n dweud hynny, ond mae rhaid i ni ddweud hynny oherwydd mae'r cwpanau allan a mae'r heffrod o bob bryd o bob dosbarth yn un. Yr ddau feirniad fel mae feirniad y bystich, Richard Taylor, o Ripley, Swydd Darby, a Mark Hallam o Ashburn yn Swydd Darby. Falle bod i'n Price yn edrych yn smartach o'r tu blaen yna. Gan i weld o'n. Mae landyn nhw. Na nhw. Ddau cael gair ac yn... Rhaid. Mae'n debyg bod y ddau wedi cytuno. Ydyn. Mae'n edrych yn debyg. Iawn. Mae'n debyg bydd Mark yn deud wair rwan, wrth na fod i'r beirniad y rheffrod. Ie. A fo fydd yn deud gair ac yn taro i jampion ymlaen. Wel, dwi'n farch iawn o'r dyfarniad y gweud y gwir. Mae'n golygu llawer i'r ffarm brydliol. Ydy, o, mae llat yn gweud ni. So mae'n iawn, mae'r ddau feirniad wedi gytuno. Na'r peth pwysig. Stwff yna dwi'n stwff dim oes i'r gwertheg. O, mae o'n di, mae o'n hel. Ti'n bod mae o'n ddwylo di. Yn ddi dim hare. Mae o'n fatha sebon di. Di mae o. Naw te. Mark Hallam o Swydd Darby. Camol y safonau. Mae o'n camol y safonau ac dweud bod nhw'n unfryd unfarn dros y Pencampwriaeth pan gwelwn ni nawr i. Ac diolch wrth gwrs fel mae wedi wneud ddoe am al tro yn Wil am gymwyd yma. O ia, chwarae teg, ia. Mae wedi bod yn reit fer i'r ie. Beirniadu sioe fel hyn a cael... Fydd i fi'r gweld lle mae o'n mynd. Bydd, mae wedi wneud. Rhwng y ddwy Heffer, bydd. Teulu Price yn cael ei... Yey! Price o'r Getty Ganrys. Ac hen gystadleuwyr. A dwi'n siŵr bod i dad wrth i fod, selogion. Yndi, a dwi'n meddwl bod ffil am y tro cyntaf, mae wedi entro'r Heffer yn enw fo'i hun. Da iawn. Yndi. Da iawn. Yndi. Mae dad wedi rhoi gwasanaeth, a mae hwn wedi bod wrth draed i dad o'r dechrau gyda. Yndi, o'r dechrau un, yndi. Yndi, o mae'n ether dda, yndi. Yndi, mae'n ether dda. Pencampwriaeth. Cymryd i ddipyn o giro, seien ciro prawn ma. Neu, swn i'n meddwl bod yr effrod yn gryfach na'r bystych. Dyma ti foi bach gael hwyl dy chynllid doi gath e lawer i gardyn goch. Do. Richard Wright o Devon, mae yma fo 4 neu 5 o wartheg, a mae o wedi cael amryw, ddech chi ddeud, amryw o gardiau coch ddoi. Odi. A mae'n braf gweld y gwartheg da yma, ydy. O, yndi. Ydych chi... Bod yn ei sôn, fe wneud ni ar drothwy amserwyl o caled yn y byd, bob byd yn mynd i ddim... Wel, yndi. Na, yndi. Ond mae'n braf gweld bod gynnon ni
bobl fel yma sy'n gwybod y gwaith, ynddo. Wel ia.